Once I was standing with a few boys in the hallway in 770, and the elevator opens up, and the Rebbe comes out. And he comes over to the bochurim, and he tells us what went on upstairs between him and the, his, the Frierdiker Rebbe. He says, I was by the Rebbe. This was in the early years. And I asked the Rebbe if I am doing right. What is the question? Am I doing right? So the Rebbe said to the, his father-in-law, he says, I have an office here in the Americas, and all kind of people come in to see me. Some very religious people, and not so religious people. Some come and they leave a donation for the Americas, and some don't. But I greet everyone friendly, to everyone is there. Am I doing right? Because some people come in are very far away from Torah mitzvahs, and I don't say anything to them. Maybe they think it's, it's uh, not so, uh, but I don't say anything to them. So the Rebbe said to me, it is in the Teva, the nature that God created a father and a mother, that no matter how many children they have, they have enough love for all their children. That is the way God created the world. Even among a big, but if among a big family, one child has a problem with a hand, can't move a hand, or a child doesn't have a pro, has a problem with a leg, he can't move his foot. So to that child, the father and mother have a special ava, a special closeness, as felt epis, because it's lacking. So if a Jew comes into your office, that's Mekayim ala mitzvahs, shasa, aseh, that you, you grab, take wholeheartedly, a Taira Yid. But suppose a Jew comes into you who's missing a hand, he doesn't put on tefillin. He's missing a foot, he doesn't go to shul. So to that Jew, you have to have a deeper love because he's lacking. The more he's lacking, the greater your ava has to have to that Jew. און דאס וואס מען האט געזען אין דעם נשיא הדור אז אין וואס האט ער זיך געקאכט האט ער זיך געקאכט אין עניינים פון פועל ממש און אין עניינים פון התפשטות ביותר, ניט רעכענענדיק זיך צי דאס האנדלט זיך וועגן א ירא שמים בתכלית, צי דאס האנדלט זיך וועגן אן אדם בינוני בתורה ומצוות, צי אפילו אזא מין וואס דער רוח שטות האט האט ביי אים מחפה ומעלים געווען וואס מצד דערויף איז ער אין א צושטאנד פון אן עובר עבירה און ער ווייס אפילו ניט אז ער האט א ענין אויף וועלכן ער דארף תשובה טאן, זאל מען אויף דערויף ניט קוקן און מען זאל זיך מיט אים פארנעמען פון טאן אים א טובה אפילו עס האנדלט זיך וועגן א טובה בגשמיות, וואס דאס מוז נאך דערויף אויך קומען בדרך ממילא אז דאס וועט אים אויך זיין א טובה ברוחניות. און על אחת כמה וכמה אז דאס איז אויכעט א וועג ווי אזוי מען זאל יענעם שטעלן און אומקערן אים צוריק, וואס דאס איז דער לשון תשובה, אומקערן אים למקורו ושורשו אז ער זאל זיין ווי א איד דארף צו זיין. און אט דאס איז אמאל ביי מיר איינער געפרעגט אז ס'איז דא דער ענין געפרעגט ביים רבי'ן אמאל זיך געפרעגט מער באריכות און געזאגט אז ס'איז דא די דינים אין שלחן ערוך און אין סוף חושן משפט איז דא דער דין פון די א חילוק ביי אידן אז ס'איז דא אזוינע אידן וואס ביי זיי דארף זיין דער דין פון מעלין ולא מורידין, און ס'איז דא אזוינע אידן וואס זיינען ניט דאס און ניט דאס, און אזוינע אידן וואס רחמנא ליצלן פארקערט. און מ'האט געזען די תנועה פונעם רבי'ן אז ער פלעגט זיך נוהג זיין מיט אלע אידן אויף מקרב זיין זיי אין בכל הענינים וואס ס'לאזט זיך, אויף און ניט מאנענדיק פריער אז זיי זאלן תשובה טאן און ווערן צדיקים גמורים אדער לכל הפחות בעלי תשובה. האט מען זיי אויף דערויף געענטפערט אז ס'איז דא אין שלחן ערוך איז דאך דא פיר חלקים, אורח חיים און יורה דעה און אבן עזר און חושן משפט און דער סדר איז זייערער אזא מין אז ס'הייבט זיך אן מיט אורח חיים און חושן משפט איז דער לעצטער חלק פון שלחן ערוך. אין חושן משפט גופא איז אט אט די דינים פון מעלין ולא מורידין אדער להיפך איז דאס איינע פון די לעצטע סימנים. איז דער סדר איז אז בשעת א איד הייבט אן לערנען דארף ער זיך לערנען מימין לשמאל, דארף ער פריער אפלערנען גאנץ אורח חיים און דערנאך אפלערנען גאנץ יורה דעה און דערנאך אפלערנען גאנץ אבן עזרא און דערנאך אפלערנען גאנץ חושן משפט. בשעת ער וועט אפלערנען אט די אלע סימנים און וועט זיי אלע מקיים זיין און ער וועט בלייבן, ער וועט שוין דערגרייכן צו אט דעם סימן וואס רעדט זיך וועגן מעלין ולא מורידין, איז דאס דעמאלט פאר אים אפשר א סדר בדרך צפון, אנהייבן פון איינעם פון די לעצטע סימנים, איידער ער האט מקיים געווען די אלע איבעריגע סימנים פון פריער, קען נישט זיין אז די דרישה זאל שטאמען פון צד הקדושה, ווארום צד הקדושה וואלט אים געהארט די 1700 סימנים וואס ער האט ביז דעם, איידער ער קומט צו דעם סימן פון מעלין ולא מורידין. דאס איז א טעם על פי שכל הנגלה, דער טעם בפנימיות איז אז בשעת מען טוט יענעם א טובה איז נעלה מכל ספק אז מען האט געטאן א ענין פון א מצוה, בשעת מען טוט יענעם א ענין וואס לא טוב און מען פאררופט זיך אז דאס ביי אים איז דאס אויסגעהאלטן על פי תורה, דאס איז א ענין פון א ספק, קאן זיין ער האט א טעות געהאט, און קאן זיין אז ער טוט דאס מצד הפניה, און קאן זיין אז ער שמייסט ניט דערפאר וואס דער שולחן ערוך וויל, נאר דערפאר וואס ער האט אין דערויף א געשמאק. און אט אזוי איז אויכעט בדורותינו אלו בשעת מען וויל צוגיין צו א אידן במידת הדין ובמידת הגבורה און מען פאררופט זיך אויף שולחן ערוך איז דארף מען זיך בודק זיין צי דאס האט אן ארט און פון וואנעט דאס שטאמט דער רצון זיינער צי דערפאר וואס ער וויל אזוי צי דערפאר וואס דער שולחן ערוך וויל אזוי, מה שאין כן אבער אויב דאס האנדלט זיך וועגן טון א טובה א צווייטן, איז דא איז ער ארויס פון אחריות צי אזוי צי אזוי, איז הן לו לא הפסיד דעם ענין פון אהבת רעים וואס ער טוט אפ דעם ענין פון ואהבת לרעך כמוך, וואס דאס איז דאך א כלי אויף ואהבת את הוי' אלוקיך. און אט דאס איז וואס איז געווען די תנועה פון דעם נשיא הדור ומנהיג הדור, אז יעדער זאל זיך עוסק זיין אין עניינים פון פועל ממש. אויף מקרב זיין א אידן מיט וועלכן ער טרעפט זיך, ניט בודק זיין פריער ווי ער שטייט אין תורה ומצוות, נאר די ערשטע זאך זען טאן אים א טובה בגשמיות, און זען טאן אים א טובה ברוחניות, און דערנאך ערשט קען ער צו אים צוגיין און מאנען פון אים עניינים של תוכחות און עניינים של מוסר, וואס באמת איז אויך א הוראה אויף דערויף געווען פון דעם ערשטן מנהיג ישראל פון רועה ישראל. וואס דאס איז געווען משה רבינו, זאגן זיך די רז"ל, אויף אלה הדברים אשר דיבר משה וואס בכלל איז דאך דאס געווען מוסר, דערנאך זאגט ער גלייך ביום הכותי את סיחון מלך האמורי ואת עוג מלך הבשן, איז ער מ זאגן רז"ל אויף דערויף אויף וואס איז דער קישור שני הענינים ביחד, אז פריער האט משה רבינו געגעבן אידן את ארץ סיחון מלך חשבון און עוג מלך הבשן. און דערנאך איז מען געקומען צו זיי זאגן מוסר, און אויף אזא מין אופן ווערט דער מוסר נתקבל און איז פועל פעולתו. און אט דאס איז אויך א הוראה צו יעדער משה שבכל דור ודור ווי זיין הנהגה איז, אז די ערשטע זאך איז ער משפיע חסד וברכה והצלחה בכל המצטרך, און נאך דערויף גייט אט אט די עניינים פון אלה הדברים אשר דיבר משה, ווען מען דארף אפילו זאגן מוסר פאר ודי זהב פאר אן עגל הזהב, וואס דאס איז דער היפך פון אמונה. און אט דאס איז אויכעט א הוראה ניט נאר פאר נשיאים, נאר אט אט די וואס זיי זיינען זייער, דאס איז זיי א שייכות, און במילא ווילן זיי גיין בדרכיהם, אז זייער הנהגה דארף אויך זיין באופן כזה, מען דארף זיך היטן ווי דער רבי אמאל געזאגט אין א שיחה, אז דער וואס געפינט זיך למטה הימנו זאל אים ניט אראפשלעפן, איז דאס דארף ער באווארענען אין זיך אליין, אבער אין וואס דארף באשטיין זיין עבודה, אויף הייבן יענעם בגשמיות און אויף הייבן יענעם ברוחניות.